Dija pekedék nyai bakal idup. Ngékék nyai kedék liwat, cuma nak liwat dari puri. Dong kok kéné tingkah nyai. Sampunang beli mawacana kadi asapunika. Nénten wénten titiang maparilaksana sané nénten patut, beli. Titiang yukti ngantos saking bawah, beli. Nggih. Matan wakéné kondén kono. Soal kéné. Nénten wénten sakadi sané panggih, beli. Sing ada, bicara pakai hormat. Kéné nah. Dok kadéna waké lakar aman, dok kadéna waké lakar celindra nolih nyai mati kamu, dok ada. Dados lipia kadi mangkin. Sang Ida Wali. Rakan Dewa Samudra Wali. Wéh. Ida Hyang Wali Déwa. Luung nyai pidan mapi-mapi nagih milu. Misi sedih tingkil nagih milu akan kena waké. Kéwala, di suban né mirip di suba waké lakar mati lah. Coba kedék nyai bakal idup. Ngékék nyai kedék liwat, cuma nak liwat dari puri. Dong kok kéné tingkah nyai. Sampunang beli mawacana kadi asapunika. Nénten wénten titiang maparilaksana sané nénten patut, beli. Titiang yukti ngantos saking bawah, beli. Nggih. Matan wakéné kondén kono. Soal kéné nah. Nénten wénten sakadi sané panggih, beli. Sing ada, bicara pakai hormat. Kéné nah. Dok kadéna waké lakar aman, dok kadéna waké lakar celindra nolih nyai mati kamu, dok ada. Aduh, aduh, aduh. Rasa wénten angin ngelinus, Ratu. Yén ten iwang titiang sampun wénten cihna jani jaga ngemangkin sampun. Kéné nah. Terus ya, Gus. Yén monto waké uling jani kuning ngomong nyai cici pengajar. Pang nuju nyai gep, yadiastun nyai cara cici bro. Kéwala, né murid anu mayan nyainé, sing nyak nyai lakar, nindéna madan. Alih bener né. I Déwa mara teka ngaturang punia ring Ida Hyang Makayakti. Dong tekaning teka, kemudian jag-jag Ida Sumayuné. Mirip Ida matakon, apa pelih Sumayuné? Sing madaya tiang. Sampun napi raos beli saking Adi? Pang Adi ja mangkurat dini jagat swarga tiba. Beli lakar nyukla brahmacari. Ring sajeroning papat papaling dina dané kapamong, kaping telu lakar kaping papat lakar dulu. Yén kéné, luir kadi barong sané kasungsung ban panjaké. Buluné putih kewala iputné iya. Liané, Mang. Asampun napi kapertama ritatkala titiang jagi ngungsi wana. Becik manis atur titiang. Luir kadi titiang nunas beli pinaka pagehan duaning wénten sekar sané ayu, wénten sekar sané nista ayu tur suganda bapa. Kémaon. Manut sakadi nak menika. Minab pagané punika sampun no, sampun roya nyelelek iya. Tiang nénten uning nyelelek nika ulian dot. Wah. kaup ajak I Bunga ulian dong ngetus I Bunga nampi-nampi. Adi, yén kéné tabuh raos I Déwa né, karesep beli. Mirip I Déwa salah tampi ngerti kéné beli. Ngeton I Déwa, beli nulungin Somah Déwané, ané tan éling ring raga. Dong tekaning teka kakéné rauh Déwané. Mirip sadripu ané mamutih di angga sariran adiné. Mangkin, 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 aduh. Kémangan rasa titiang ngamanahin Cokor Déwa maraga rai dados sapuniki, disampun ngamatiang kerti yasa ring jagat niki. Inggih Cokor Déwa, banggiang titiang matur dumun nakénang napi dados sapuniki Ida Hyang. Man. Gelah, idih tulung kén paman. Mapan paman ané nawang, tingkah iko dini di kurian. Inggih. Bener-bener paman matur. Inggih, banggiang, banggiang titiang inggih, Cokor Déwa. Yén orang titiang déwék, titiang gedég ngeton Cokor Déwa, nak sebet titiang. Napi mawinan titiang sebet? Duaning titiang rumasa ring déwék, nyak pada ring Cokor Déwa, Iratu jaga anggiang titiang pacek jagaté niki ring jagat Kauripan. Disampun Cokor Déwa ngamatiang kerti yasa, nabdaban kapahayu jagat duéné. Rauh kalih Cokor Déwa sapuniki, tan uning Cokor Déwa, asapunapi likitan Ida Iraga sareng Ida Yadi wénten sapuniki panggihin Cokor Déwa. Nanging Cokor Déwa matakén. Mana? Gelah suba rumasa, gelah suba nawang. Luir kadi nyuh ulung, paman pinaka danyu, ané nyuriang kéngkén raksanan jelema itu. Wét, wét. Cutet kerangkeng jelema itu. Mangkin, mangkin, mangkin dumun. Sampun wirosa Cokor Déwa jaga ngamatiang alpaka guru Cokor Déwa, bak purun nglangking kawéntenan ragan Cokor Déwa. Eh, Déwék. Titiang aran. Melang to, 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 mabading, to. Da cicak nyaru-nyaru. Marasa kén déwék mirip sing pelih. Dot bena matakon kén kodén cai. Kéné Gustin ci rauh mai ka puri. Saga ten éling ring raga, ten éling ring semeton, ten éling ring rabin Ida. Wéh, kija mangiring ci? Kija ci mangiring? Yén suba liu, betul liunan munyi. Mangda janten aduk titiang dumun, yén sampun ipun mangkin sané ngiring Cokor Déwa, matur ring déwék titiang, geni aduk titiang mapilih. Jak sing ada ulianing gelah lakar mulang kangen dongang bangkén cicing ulang di puri. Nah, kija ajak ci? Mrika iring titiang aléran. Ngajangan kija to? Ka Blangsinga. Lalu ni awak memplang ka sekolah nah. Sing nawang ngajak sarat ci, jak ajum cai. Di pajalan ci ngungsi wana, kija bulan iring ci guting cai. Rauh saking griya ngaturang Resi Budana, raris mamargi budal. Rauh mrika ring tengah alas, wénten anak istri kacunduk. Widyadari. Bekecut. Nih, jelema matan ci bongor, wé. Wéh, adi wak beda jenenge. Bekecut. Widyadari. Bekecut Widyadari. Dados kelingkuhan raris ida. Dija kelingkuhan to? Raris mrika ka pejarakan. Ka pejarakan? Nggih. Nggih. Jayane titiang sampun Ratu Dewata. Puniki sampun kaligep antuk niku pejarakane. Mawinan ida tan éling ring raga. Wih. Sampun kaligep kuasan puniki. Ten sida antuk Cokor Déwa. Cara dagang pamitan. Kéngkén. Apa sayatan wakéné lakar mepek kenyang? Paman, mungkin titiang Ratu Agung. Yén kéné mirib i adi, sing sida éling ring raga. Lan sanunas ida ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamucuk ring para leluhur gelah makejang. Sikin wantah punika né patut manggiang cokor.